Los pecados del padre, dijeron. Tal vez no, pero siempre fuimos diferentes. Mis hermanos y yo nunca fuimos realmente hermanos del resto. Los ángeles, los lobos, los cuervos. Tal vez nuestra diferencia fue el pecado de nuestro padre, y tal vez fue su triunfo. Nadie me ha permitido proyectar un ojo crítico sobre la historia de la octava legión. Sin embargo, estas palabras se clavan en mí. Los pecados del padre. Estas palabras han moldeado mi vida. Los pecados de mi padre resuenan a través de la eternidad como una herejía. Pero los pecados del padre de mi padre son adorados como los primeros actos de una deidad. No me pregunto si esto es justo. Nada es justo. La palabra es un mito. No me preocupo de lo que es justo, ni de lo que es correcto, ni de lo que es injusto y erróneo. Estos conceptos no existen fuera de los cráneos de los que desperdician su vida en contemplación. Me pregunto, noche tras noche, si merezco venganza. Dedico cada latido de mi corazón a derribar todo lo que una vez ayudé a levantar. Recuerda esto, recuérdalo siempre. Mi espada y mi Volter ayudaron a forjar el imperio. Y yo, y los que son como yo, tenemos más derecho que nadie a destruir el enfermizo imperio de la humanidad, porque fueron nuestra sangre, nuestros huesos y nuestro sudor, los que lo construyeron. Mira ahora a tus brillantes campeones, los astartes que asolaron los rincones oscuros de tu galaxia, las hordas de frágiles mortales esclavizados a la guardia imperial y encadenados en el servicio del trono de las mentiras. Ni un alma de ellas siquiera nació cuando mis hermanos y yo construimos este imperio. ¿Merezco venganza? Déjame decirte algo sobre la venganza, pequeño lacayo del imperio. Mis hermanos y yo juramos a nuestro padre moribundo que expiaríamos los grandes pecados del pasado. Desangraríamos el indigno imperio que habíamos construido y purificaríamos las estrellas de la mancha del falso emperador. Esto no es una mera venganza. Esto es redención. Mi derecho para destruir es mayor que tu derecho para vivir. Así que recuérdalo cuando vayamos a por ti.